Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Waalaikumsalam pagi, Sus. Sebelumnya boleh saya lihat gelang identitasnya Ibu? Wah, Ibu boleh sebutkan namanya. nama saya Zahra, Sus. Sudah sesuai Ibu. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Perawat Foka. Saya akan merawat Ibu dari pukul 7 sampai dengan pukul 2 siang nanti. Sebelumnya tujuan saya di sini yaitu untuk membantu Ibu mengeluarkan dahaknya yang ada di saluran pernafasan. Untuk tindakannya nanti saya akan memeriksa dulu daerah dada Ibu. Kita akan ketahui dulu ya Bu, dahaknya ada di sebelah mana. Selanjutnya nanti saya akan bantu Ibu untuk posisi supaya lebih mudah untuk mengeluarkan dahak. Terus juga nanti kita akan melakukan pemijatan pada daerah punggung supaya nanti dahaknya lebih mudah untuk keluar ya Ibu. Untuk waktunya kurang lebih sekitar 10 menit. Tempatnya di sini, apakah Ibu bersedia? Iya, Sus. Nah, sebelumnya saya siapkan alat-alat dulu ya Bu, sama cuci tangan terlebih dahulu ya Ibu. Ibu, saya sudah cuci tangan. Untuk selanjutnya kita akan melakukan pemeriksaan di daerah dada Ibu ya, untuk mengetahui dahaknya ada di bagian atas atau tengah atau bagian bawah. Ibu boleh nanti agak dibuka sedikit ya, ininya bajunya. Ibu, selanjutnya saya akan memeriksa bagian belakang Ibu di punggung. Ibu boleh duduk? Boleh saya bantu? Maksud. Tarik nafas Ibu, buang nafas. Tarik nafas, buang nafas. Tarik nafas, buang nafas. Tarik nafas, buang nafas. Tarik nafas. Ibu, setelah tadi dilakukan pemeriksaan bagian dada bagian depan dan juga bagian belakang, itu terdengar dahaknya ada di bagian saluran atas, saluran pernafasannya bagian atas ya Ibu. Nah, untuk selanjutnya saya akan membantu Ibu posisi supaya lebih mudah untuk mengeluarkan dahaknya. Mungkin nanti posisinya bisa duduk seperti ini, terus kakinya nanti kita akan ganjal dengan bantal, dan juga nanti Ibu di sini juga ada bantal, nanti Ibu seperti ini posisinya. Apakah Ibu bersedia? Ya, baiklah. Saya bantu ya Ibu. Nah, ini bantal. Ini untuk bagian kakinya. Setelah posisi seperti ini, nanti saya akan bantu yang dinamakan adalah fisioterapi dada. Fisioterapi dada ini tujuannya untuk membantu mengeluarkan dahak ya Ibu. Tadi kan sudah ada terdengar dahaknya di saluran pernafasan. Nanti untuk caranya saya akan pukul-pukul atau tepuk-tepuk punggung Ibu selama 20 kali dalam 10 detik. Saya mulai ya Ibu untuk melakukan fisioterapi dadanya. Jika nanti Ibu ada yang dirasa kurang nyaman, Ibu bisa langsung beritahukan kepada saya ya Bu. Ibu, saya mulai ya. Nah Ibu, setelah tadi saya tepuk bagian punggung Ibu, nanti saya akan gerakan seperti ini ya Bu, untuk membantu memaksimalkan keluarnya dahak. Saya mulai ya Ibu, jika ada yang dirasa kurang nyaman, Ibu bisa beritahukan ya Bu. Nah Ibu, setelah tadi dilakukan fisioterapi dada, selanjutnya kita akan
melakukan batuk efektif untuk melakukan dahak yang ada di saluran pernafasan ibu. Nah, untuk melakukan batuk efektif nanti kita mulai dulu dengan nafas dalam ya ibu. Nah, untuk nafas dalam nanti ibu caranya ibu bisa tarik nafas selama 4 detik, terus nanti ditahan selama 2 detik, terus ibu hembuskan. Nah, itu dilakukan selama 3 kali ya ibu. Nah, untuk keempatnya nanti ibu bisa beri tenaga pada saat ingin menghembuskan nafasnya. Apakah ibu mengerti? Nah, sebelum kita mulai, ibu boleh minum air hangat terlebih dahulu. Untuk selanjutnya, saya alasin dulu ya bu bagian. Nanti untuk yang keempat, jika ibu ingin membuang dahak, ibu buangnya di sini ya bu. Ibu, kita mulai ya. Yang pertama, tarik nafas ibu selama 3 detik, 4 detik, 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, hembuskan perlahan. Kita lakukan yang kedua ibu, tarik nafas selama 4 detik, 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, hembuskan perlahan. Kita lakukan yang ketiga ibu, tarik nafas selama 4 detik, 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, hembuskan. Kita lakukan yang keempat ya ibu siap-siap untuk batuk. Kita beri tenaga pada saat menghembuskannya. Tarik nafas ibu selama 4 detik, 1, 2, 3, hembuskan ibu, batukan. Ibu, dahaknya sudah kelar, saya bantu bersihkan terlebih dahulu ya. Sebentar. Ibu boleh minum kembali, ini hangatnya. Alhamdulillah ibu, untuk pengeluaran dahaknya sudah selesai. Untuk posisinya ibu mau duduk atau berbaring kembali? Mau berbaring. Baiklah, saya bantu ibu. Silahkan ibu. Ibu, saya cuci tangan terlebih dahulu ya. Saya bersihkan alat-alatnya dulu. Alhamdulillah ibu, untuk tadi tindakan pengeluaran dahaknya sudah selesai. Ibu gimana perasaannya bu? Alhamdulillah lega sus. Alhamdulillah jika lega. Untuk selanjutnya nanti saya akan kembali lagi untuk memeriksa dahak ibu ya, apakah masih ada di dalam saluran pernafasan ataukah sudah tidak. Jika masih ada nanti kita bisa lakukan tindakan yang lebih lanjut ya bu. Jika ibu membutuhkan sesuatu nanti ibu bisa panggil saya di ruang keperawatan. Baiklah, saya pamit terlebih dahulu ya ibu. Selamat siang. Siang sus. Terima kasih. Dilakukan tindakan keperawatan pada hari Sabtu 11 November 2025 pada pasien Ibu Firna dengan umur 25 tahun. Dilakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada, posisi drainase, nafas dalam dan juga batuk efektif. Setelah dilakukan ketiga tindakan tersebut, terdapat sputum yang keluar dari mulut dan kondisi pasien baik, tertanda perawat vokal.